Pagi-pagi ini saya mau olahraga senam pagi supaya awak jadi segar, bugar. Aduh, tambah kesal. Dah, dah, dah. Oh, dah, dah, tuh. Aduh, nih ubinya sedikit lagi panen ini ubi saya nih. Bagus nih ubi nih. Ubi Cilembu. Kalau banyak bisa dijual ini nih. Wah, mantep nih buahnya nih, betinya nih. Ubi Cilembu. Sambil nungguin jeruk panen. Ubi dulu kita panenin. Mati semua. Hahaha. Mati semua. Siap, komandan. Tuh, apa pagi ini saya lapar mau makan, tapi saya mau beli ubi ke kangkus di situ. Sugana ekene. Mah biakeun. Ini panen lah dikit lagi lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Bos. Bos. Panen. Aduh, hebat itu. Sedang apaan? Nih. Tadi ngeliatin tanaman ubi nih. Oh, ubi. Ini namanya ubi cempelu ya? Cilembu. Cilemu. Oh, kata saya. Saya sugan teh, ubi cempelu. Aduh, Cilembu. cilembunya. Aduh. Kumaha tuh orang ngehilian bisa teh? Masih muda. Berat tuh. Belum ada buktinya tuh. Sekitar sebulan lagi lah us lah. Wah, lama amat kabur seueul tuh. Habis kumaha tuh. Kan di kamar panen nih. Ya panen sebagian panen. Oh, sebagian. Dasar jema koret. Dipaling saku aing huina. Ngehilian teu meunang, meuli teu meunang kumaha kopet di jelema teh. Udahlah kalau enggak ada mah. Ntar lah sebulan lagi lah keburu tua nih. Iya betul. Saya kesini lagi ya. Ya. Oh, tapi bagus. Aduh, ayang hui cempelu tapi eueuhnya. Aduh, hui cempelu teh amis sik batur mah. Hayang ngajaran we. Oh nah tuh us campur teh. Itu anu ka diheula nya. Mangga sok. Dasar jema koret. Awas aku aing paling sih ya. Kopet. Nah, ku aing sih. Aing hayang hui cempelu teh baret oge. Hayang ngasa anu bejana amis tah. Ampun teh nya. Panas ini ya, ngaso aja digubuk enak kali ya, panas. Tembak. Aduh, ayo ngopi. Nggak ada temennya, ngopi teh. Ngopi doang, nggak ada makanannya ya. Kemana nyari makanannya? Susah amat ini. Oh, terus kopi. Ngopi, Us. Waduh, mana tuh kopi nenek? Ngopi doang, makanannya Allah. Tapi hayang dari na. Hayang, atuh daharnya. Kayak urang nyokot heulanya. Oh, jika tuh, ayahnya. Oh, aya. Oh, syukur atuh jik, nyokot heula. Si Ibus, hari baranghakan hayang, hari modalna eueuh. Hayang. Jelema teh kumaha ieu teh? Asal lieur teh. Aduh, ieu hui euy. Ayaan moal kekenan korehan kurang ya. Sugan ayaan ya. Dia etil hui nama euy. Duh, ayaan dulu hui nama. Waduh, ieu teh hui cempelu teh ieu. Waduh, hebat teh buntet kieu. Panjang jangkung teh panjang nya jangkung pendek. Hui teh aduh alus euy, hui cempelu. Alah, cigang dah mau dikulub. Aduh. Ka aing babejana eueuhan kopetna jeung baradak sedikit ieu. Gede indung ayam tuh. Aduh. Bertiis ya. Aduh, lila harus malah. Mana lapar buat dong ya. Ini datang makanannya.
Wah, bener, Us. Oh, gitulah kalau Ah. ngopi harus ada makanan, pasti enak. Oh, wih, mantapnya. Waduh, hui. Ubi celembu itu ya. Iya, hui cempelu. Oh, ngomong-ngomong, ngeunah hui teh Us ai. Meuli di mana ya, Us? Ieu teh Kang hui anu di teh anu di kebon Hah? geuning. Tenggor. Kirain nggak menang moli. Pengkhianat bangsa. Ini pengkhianat bangsa. Tembak.